I'm so bunto and fantastic, yo. The way God has been rendering the carry karate to over our life, yo. Hey, Nigerians, don't be small thing, yo. There's a great comedian in the house today that will speak something to our life, oh. Ladies and gentlemen, I say this one no be small thing, oh. There is a great comedian, oh, in the house today that will say something to our life, yo. And hypertension and heart failure will go. Hey, he is just anointed by God, oh, to cause laughter into the mouth of people. Ladies and gentlemen, put your hands together as I bring it to you the only comedian wey don crack joke, oh, for mountain of fire, demon jump comot for people body begin possess am. The only comedian wey don make madman still see am, tell am say, "Bobo, you craze pass me, oh." The only comedian wey don make monkey jump comot for cave begin laugh. The only comedian wey don make witchcraft stop, forget say e wan go suck blood. The only comedian wey parrot hear him voice, yo. As parrot hear him voice, parrot turn look am, tell am say, "Hey, bobo, you talk pass me, yo." The only comedian wey don make albino look without sunshade. The only comedian wey don make cock crow, kukuruku. Oga, you funny, yo. Ladies and gentlemen, put your hands together as I bring to you Success, AKA MC Laugh King. Una know one thing I dey like about Igbo. Igbos are so money conscious and business conscious o, but no be small thing o. Na so one Igbo man get accident, break him leg. So the man dey, he no dey do anything o, boy. But people dey come dash am money. So one day, him pikin run come meet am, say, "Papa, papa, there is a crusade going on there o. And in this crusade, the blind will see, the deaf will hear, the sick will be healed. And in fact, papa, nna, the lame will walk o." Na when the man hear the lame will walk, he look him pikin, say, "No, Chukwuemeka, God forbid, the lame will not walk." Then the pikin look am, say, "Papa, does it mean you don't want to walk again?" He say, "See, Chukwuemeka, God forbid o, I don't want to walk o. Let me tell you, since my leg break, na I've been making money here o. See, let me tell you, the pastor of your church came here and gave me 50,000, and the members donated 50,000 for me. And Marchinello came here and also give me 50,000. Nna, Chukwuemeka, check here, no ya, ego one ka ọ pụtalụ?" Say, "Nna, that is 150,000 o." He say, "See, Chukwuemeka, let me tell you, this leg is a business o." Business o, but no be small thing o. Na so our school wey I comot from, nna, no be small thing, na from Akwa Ibom State o. The kind characters wey we dey see there, e no easy o. We get one Akwa Ibom boy that time for school. This guy no dey like book at all. The guy no dey like anything book. If teacher come class, this guy dey run pass for window, comot for class. Oh boy, one day teacher come, na he hook the guy keep. He say, "Oh boy, everybody must study that day." This Akwa Ibom guy was angry. He was angry. So when teacher teach us, teacher gave us an assignment and say, "List four domestic animal you know." No be small thing o. When the guy go house, he carry him book. That day, God so punish the parent, they fight. As the parent fight, na the guy, as he just see the parent dey fight, he go jack him book comot o. As he jack him book, he write him mother name, write him father name. And for the family, dem dey four, him and the junior brother. He just write the brother name and write him name. That animal don complete four. No be easy thing o. The next morning, na the guy run go school, go meet him teacher. He say, "Mbok, madam, I don do my assignment o." Omo, na so he carry the assignment give the teacher. When the teacher open, four domestic animal, he see the guy name, see him mother name, see him father name, see him brother name. Na he call the guy. He say, "Come here, Okon. Are your mother and father domestic animal?" Na the boy vex. He look am, he say, "Madam, mbok, wetin you don see for book? Na e be that na. My mother and father are domestic animal because my father and mother dey fight. My mother dey bite my father like a dog o." Ah ah. The teacher look, he say, "Look at this guy. Is that what I told you to write?" He say, "Madam, na so now." He say, "Okay. Yeah, you wrote your name and your brother name. You and your brother, you people domestic animal too?" You know say get the way teacher go dey see something, dey ask you question, e dey provoke. Na the teacher look the guy. The guy look am with provocation eye too. He say, "I say, are you domestic animal?" Na the guy say, "Mbok, wetin now? You don see say my father and mother are domestic animal, then what am I? We be animal children now." You understand? E no easy o. Oh boy, na wow, no be small thing o. If you dey go church, you go know, you need know the kind church wey you dey go for this Nigeria o. E get some church wey you go go, you go hear preaching. Na one of my guy go this church, na I go hear preaching. "By the grace of God, I'm Pastor Chris. Today, I want to speak about violent, take it by force. See, as a Christian, you need to take it by force. As a Christian, you need to be a violentful Christian to achieve it in life. You must be violentful whatsoever you're doing in life to make it. You must be violentful, because if you're not violentful, you can't make it. So the violent, he has said it in the Bible that right from the day of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violent take it by force. So, but one guy dey hear this preaching, you know, and the guy get neighbor wey dem sabi get problem. No be small thing. For him mind, him be Christian. When he reach now, as he hear the preaching now, as he just reach house, he just go meet him neighbor directly, and this guy get power pass am. He go start fight. As he start fight now, before he know, he see himself for hospital. Oh boy, when he open eye, na hospital he dey. Na him call him pastor. As he call him pastor, he start with cry. Oh boy, he say, "Pastor, pastor, pastor, na me o, Brother Emmanuel." Na the pastor say, "Yeah, Brother Emmanuel, what is the problem?" Say, "Pastor, as I dey talk to you so now, I dey for hospital o, dem don move my teeth o." Na the pastor say, "Yeah, what happened? Is it an accident or an incident?" Say, "Pastor, na your preaching cause am na, na your preaching o." He say, "Ah, what happened? What exactly happened? Tell me what happened." "Pastor, you said the violent take it by force. As I hear the preaching finish, I go dey find my neighbor o. Na him beat me, move my teeth. As I dey talk to you now, I dey hospital. Pastor, let me advise you. If you no get power, you can't take it by force o." Oh boy, no be small thing o. Omo, the thing wey dey happen now, winners bed don dey everywhere, everywhere, winners bed. Oh boy, the one wey I see for Akwa Ibom State no be small thing o. The one wey I see for Akwa Ibom State, e no easy, guy, at all. This one now, na monkey dem dey keep take dey bet o. Oh boy, I just wan pass, I say make I branch, I see how dem keep monkey. People dey try no way to achieve the goals wey dem keep. Dem set 300,000. Dem say anybody wey fit make the monkey clap, e go win that 100,000. Anybody wey fit make the monkey cry, the person go win another 100,000. And anybody wey fit make the monkey run, oh boy, e go win another 100,000. If you put am all together, na 300,000. Oh boy, everybody don try, no way. Everybody don try, no way. One Akwa Ibom man comot. He just go check the monkey, talk to the monkey. Everybody see monkey, monkey begin clap. Hey, everybody shock. He say, "Ha, this one na juju o." The next prize come. Na still this Akwa Ibom man, after everybody don try, trust Nigeria, anything wey involve money, dem no dey dull. Everybody don try, no way, Akwa Ibom man comot. He talk to monkey, oh boy, before he know, monkey begin cry. Ah! Everybody shock. The last prize, everybody don try. People wey dey around don try, no way. Still this Akwa Ibom man waka comot, go meet the monkey. He talk to monkey, monkey run. Hey, journalists, everybody shock. Dem say, "Hold am o, hold am. He must tell us wetin he tell that monkey." Oh boy, dem stop the Akwa Ibom man, say, "Bros, you must tell us wetin you tell this monkey for this place o. Please." You know, journalists with their own interview say, "Sir, please, can you tell us exactly what you told this monkey that made the monkey, you know, to clap?" The man say, "Mbok, me, I read so much now. As I waka Korea, I just tell the monkey say, 'Cause we like Babu, you don't work Akwa Ibom State. Now Akwa Ibom is okay.' Now the monkey begin clap." My God. I say, "Interesting, interesting." Journalists come again, dem say, "Sir, we like that. And secondly, you went there also after everybody has tried, and you know, you told the monkey something, and the monkey also started crying. What exactly did you tell the monkey?" The man start, "Mbong, me I waka Korea, as I Korea, I go tell the monkey say, 'Buhari don change Nigeria, now Nigeria we dey suffer.' Na him the monkey begin cry." I say, "Oh, wonderful. The third time wey you waka go there, wetin you tell the monkey, sir? Please tell us, what exactly did you tell the monkey?" He say, "Mbe, I tell the monkey about my job now." I say, "What job? What was all about the job?" "I tell the monkey say I dey work for mortuary, whether he go like to work with me." Na him the monkey run. Oh boy, no be small thing o. You know one thing I like about Akwa Ibom? Oh boy, Akwa Ibom are so interesting. And if you dey for church wey Akwa Ibom man dey, oh boy, if he wan give testimony, run for your life o, no be small thing. One day we just dey church o, people dey testify. Na so e reach one Akwa Ibom man in turn. Dem say, "Let's make welcome Brother Etubong for his testimony." He start to sing one kind Akwa Ibom song dey come wey nobody ever understand. He start first, dey come for road. "Nyame tondo idodo, nyame tondo idodo, make it a kodo, nyame tondo idodo." Oh boy, nobody understand this song o. When the guy come, dem give am mic. Come and hear. "Mbok, praise the Lord." We say hallelujah. "Praise the Lord, hallelujah." Hey, he start him testimony. December, I want to testify the goodness of God in my life o. December, yesterday I was just coming from Abuja. I was coming to Akwa Ibom State. Mbe I enter one 504 period. As I dey come for Akwa Ibom, I come reach that Ikot Ekpene junction. Na him the tire shoot po. Na him the motor start to dey go to the left, to the right, to the left, to the right, to the left, to the right. Na him I shout, "Jesus!" Mbok. Na him the angel of God come carry me throway for one side o. Mbok, na him me look from my head to toe. Me I no see blood o. Na him me I come carry my hand up. I say, "God, I thank you o, I thank you." Say, "Thank God I no die that day o." I think say the man don talk finish o. He comot dey go. Small time he come back. He come move 10 naira note for him pocket. He say, "Mbok, I wan just use this 10 naira to say, God, I thank you o." Oh boy, no be small thing o. No be small thing. I like Aboki o, all these Hausa people for Nigeria, but I no know whether dem foolish abi dem wise. Me, I no know where dem dey o. Which side dem dey na? Make una tell me. Oh boy, I dey pass for bush track one day o, shit just dey for road. Aboki man na him first pass me, he pass the shit. Small time I see where Aboki man dey come back. As he come back, he come look me say, "Kai, wallahi, wannan na shit be this?" I say, "Aboki, I no know, check am to see now." Before I know, Aboki man pick this shit, smell am, he say, "Kai, wallahi, tallahi, wannan na shit o. Thank God say I no match am." I look the man say, oh, after he don touch the shit. Oh boy, no be small thing o, no be small thing. Oh boy, na joke I joke o. I trust Hausa, he go just stand for corner with him dagger, oh boy. Go just dey look me, dey wait for me. Wallahi tallahi, where he don punish me today. Cause I dey quote Hausa, I dey use Hausa dey do comedy. Wallahi tallahi, abeg, if you be Aboki, na joke o. If you be Aboki, na joke, I dey joke o, boy. Before you know now, they go just come. Wallahi tallahi, when I go kill am for you today. Kai, I go kill am drop you for corner. Na joke o, Aboki. Oh boy, no be small thing o. You know wetin dey surprise me for Nigeria? This Nigeria, na the way we dey take pray, oh boy. The way we dey take pray for Nigeria, e no easy o. I dey church one day, one oyibo man come dey with me. If you see where oyibo man dey pray, oh boy, my God, you go enjoy oyibo man prayer. No be small thing o. You go enjoy oyibo man prayer o. You go feel like say make you, anytime oyibo dey pray, angels dey clap for heaven. But if Nigerian man wan pray, na war for heaven. I just dey dey see oyibo man prayer. Oh boy, oyibo man just come, hear something o. Say, "Oh my God, thank you for all you've done in my life." Oyibo man prayer dey, e sweet o. Oyibo man dey even pray for him enemy. He say, "Oh my God, thank you for all the motherfucking enemy you've sent to destroy my life. 'Cause I know they gotta do me no harm. Oh my God, they might try, but they gotta do me anything, man. Enemies are all around me, oh my God. Father, I know they gotta do me no harm. Oh my God, no matter what they do, just save my soul. No matter their fucking plans against me, man. Oh my God, please save my soul." E don finish o. Oyibo man, na so him prayer dey o, e dey sweet for ear. Make Nigerian man pray, that day war dey dey for heaven. Make we assume say na Igbo man wey dey pray for him business. Oh boy, no be small thing o, no be small thing. That day, Angel Michael and Angel Gabriel go dey fight for heaven. You go hear something like that. "Hey, Papa, Igbo thunder, Igbo lion, Ebube Dike, hey, Chineke, Agunechemba. Papa, I thank you for all what you have done in my business. Father, as I am going to the shop today, any power from my mother's house, from my father's house, from my toilet, from my fowl house, hey, Chineke, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire." He go use fire roast all the whole of him customer there. Oh boy, no be small thing o. No be small thing, no be small thing. Oh boy, one thing wey dey funny me for this Nigeria na the kind business wey people dey do o. Una feel say man wey dey sell coffin, wetin be him prayer? Make people dey die, abi? Na make people dey die na. Oh boy, na so one man comot for morning time, he go one Akwa Ibom man shop where the man dey sell coffin to buy coffin o. When he reach there, na him the man show am three size of coffin. He say, "This one, Mboka, this one na 30,000 naira, na for poor man. This one na for big man wey no too get money, but he go manage enter the coffin. This one na 70,000. This one na 120,000." Na him the man say, "Please, my brother just died and I'm looking for a considerable price. Please, I don't have money. Can you sell me the one of 30,000 for, you know, just 20,000 naira?" The Akwa Ibom man look am say, "No, Oga, Oga Mbok, we no go sell like that. We go move you money, but na when you come next time." Oh boy, no be small thing o. You dey pray make the man brother dey die. E no easy o, e no easy. One day, we dey travel from Abuja to Calabar. Oh boy, no be small thing o. When we reach bending corner, na him bus tire shoot. Kpo! Everybody for bus comot, begin shout, "Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus." Oh boy, I surprise. Everybody dey shout, even me sef, I dey shout o, because I no wan die. Only one aboki man wey dey for bus wey no dey shout this blood of Jesus. When the motor come succeed stop, na we look the aboki man, we say, "Kai, aboki, why you no dey shout blood of Jesus?" Come and hear aboki. Aboki say, "Wallahi tallahi, Jesus Christ I get am for blood. Everybody I dey call, driver I dey call, conductor I dey call, passenger I dey call. I dey call the blood, I call blood every time for Jesus. If I call the blood, na im be say the blood go finish. Wetin Jesus Christ I go take survive?" Oh boy, e no easy o. E no easy, e no easy. Igbo dey here ba, Igbo kwenu. Me, I dey like Igbo o, because anything wey dem dey do, dem dey very money anxious. Igbo man cannot play with his source of business. Never. Na so one guy feel say him don get money na, he go to marry Igbo man pikin. When the guy reach the girl house, na him the guy knock, na the father open the door. When the guy come in, the man say, "Na enter the house, no problem. Sit down comfortably." The mumu sit down. I trust, trust Igbo man, wetin him fit do na. The man ask the guy, "Now, what do you want na?" Na the guy say, "Sir, I'm here to marry your daughter." When the man look the guy from head to toe, he say, "Na, I am not sure you are prepared, you. You are not prepared." Na the guy say, "Sir, I'm prepared. I am very wealthy. I want to marry your daughter." The Igbo man look, I say, "Na, let me tell you. If you want to marry my daughter, you must look for money. Because only to do the knocking of door, just to knock the door of to marry my daughter, na, eh, you need the 500,000 to knock the door." The guy get the money, so the guy say, "Yes, sir, I know." The man look, I say, "Okay, if you have knocked the door, you need to peep to know if somebody is inside the house before you enter to marry my daughter. To peep in the house, you need 1 million naira." The guy get am. The guy say, "Yes, sir, I know." "Okay, that is 1.5." Okwaya, the guy say, "Yes, sir." He say, "Okay, if you have a peep inside the house, you need to come inside the house to check if there's anybody in the house before you can sit down and marry my daughter, isn't it? Okay, to check now and sit down in the house for me to bring my daughter for you, it's another 1 million o. How much is that?" The guy say, the guy now, because he no get the money, start with cry, say, "Sir, na 3 million o." The guy say, "Are you comfortable with that?" The guy start cry, say, "Sir, abeg o, abeg, I just dey pass for road o. Na I see where you write for sale for your house. Na I say make I come ask you, that your daughter wey you wan sell, whether na how much you go like sell am o." But no be small thing o. No be small thing. Oh boy, Igbo man bad o. Oh boy, no one thing with Igbo. Igbo na very rugged something o. Igbo dey make you dey think the way wey you no suppose think. Na so one of my guy go smoke Igbo o. He smoke all, the thing no fine for head. He sit down. He sit down, just dey look everybody. We dey look am, he dey look us. All of a sudden, the guy stand up, begin run. Uh-uh, nobody dey pursue am, he dey run. You know say when you smoke Igbo, your voice dey change. Na one of him friend look am there, say, "Oh boy, where you dey go?" He say, "Abeg, leave me na. Why you dey pursue me? No be you dey pursue me?" Say, "No, na you. Why you dey pursue me na?" E no easy o. Na so Igbo dey o. Igbo na something wey if you take, e no good for you. If you just see dog for road, you say, "Oh, fine dog. I go marry this dog today." E no easy o. Abeg, make I use this medium to beg our president o. Abeg, Oga President, even if you wan kill us, abeg, make we chop first, abeg. Open the border, make food come inside the country, abeg. E don stay wey I chop rice o. E no easy, Oga President. Na so journalists dem dey interview one guy o, dem dey interview people that day to know how the change be for the country wey president don bring. Na so dem interview, go interview, go start the interview with one Yoruba woman first. Oh boy, e no easy o. E trust Yoruba. Dem begin ask the woman, "Woman, please ma, good morning. Please, can you tell us about the recent change in the country?" Trust Yoruba woman. E no easy o. Yoruba woman hala, say, "Ah, ah, ole mi president change o ti to re wa o. What kind of a change is this? Common 3,000 I cannot afford again. Ole president, bring back our corruption and take back your change o." E no easy o. Oh boy, trust Yoruba na. Dem interview, interview, dem go meet this Igbo man. E no easy. Trust Igbo. Anything wey dey do, dey consider im business first. When dem meet the Igbo man, dem say, "Sir, please, can you say something about the change in the country?" Trust Igbo man. Igbo man hala, "Nna." E first hala, "Nna," make you know say na Igbo. "I am an importer, exporter of generator, and the border is closed. Please, President, open the border and take your change o. I want it no more o." Boy, no easy o. Now dem interview, go interview one aboki wey don suffer. E no easy o. Dem go interview the aboki. Dem say, "Aboki, please, what can you say about the recent change APC has brought to Nigeria?" Come and hear Hausa man. "Wallahi tallahi, everybody I dey cry for the country. Mama I dey cry, pikin I dey cry, food I don change, everything I don change, naira I don fall, dollar I don high, petrol I don cost, motor for road I don change, everything I don change. Only President Buhari I no dey change. Wallahi tallahi. No easy o, no easy. No easy o, mama. E get one school I bin dey go for Akwa Ibom State, oh boy. This school no be here o. Ajebo dey, Kpako dey, Eje Kpako dey. Oh boy, dem come post one teacher come class one day o. This teacher sabi speak grammar. You know say when Kpako dey, we no dey too like grammar. Oh boy, the teacher start only to introduce himself to us. Oh boy, see grammar. Oh, the teacher holla, "Hello, dear students and dudes in this class. I'm so brunto and fantastic about the way God has been rendering a caring karate swaswenum over a young lucratic dude like you. He doesn't even mind our simple analogy. He's inculpating our kilograms. What a kindokum wadi mekum, oh boy." And you know say Kpako, like one Akwa Ibom guy wey we get, the guy hate grammar. When the man dey speak, the guy just vex say, "Mbok, wetin the man dey talk now? What is his problem now? What is he saying now?" Oh boy, no be small thing o. Oh boy, the man come dey tell us make we introduce ourselves one after the other. He go start with one Ajebo. You know say Ajebo dem too get wahala. He start. He say, "Come on, you stand up and tell me your name." "My name is Linda Natasha. I am 12 feet." You know those Ajebo their wahala, oh boy. This man ask them question. Oh, he come reach our own turn. He say make I introduce myself. I introduce myself. When he reach that Akwa Ibom guy turn, oh boy, no be small thing o. He change am for am. E just dey like say na bad luck follow the guy. When he look the guy, now he say, "Young man, stand up." He begins ask the guy a question. He said, "Can you tell me what you look like? First of all, start with your name." The guy said, "Mbelsa, my name is Etubong Korunameko." No be small thing o. The man now start. He ask am another question. He say, "Come, can you tell me what you look like?" He say, "Mbelsa, I am black in height, I am tall in complexion, I am stupid in nature." Oh, omo, no be small thing o. The man continue. Na question now. Na question o. He say, he look the guy now. He say, "Where would you like to work when you grow up?" He say, "Mbelsa, which kind question be this now?" He say, "I go like to work for mortuary." Oh boy, no be small thing o. The man continue. He say, "Interesting. What is your best food?" The guy say, "Mbelsa, my best food is plantain." "Plantain?" He say, "Why is your best food plantain?" He say, "Mbelsa, because plantain is more better than jam." Oh boy. The man say, "Interesting." He continue. He say, "How many type of plantain do we have, young man?" The boy look am. He say, "Sir, Mbelsa, that your question don dey too much o." He say, "We get two plantain now. We get plantain. We even get monkey banana." The boy continue. No be small thing o. Now he look the guy, he say, "Come, the way you speak, can you make a sentence with any domestic animal of your choice?" Come and hear Akwa Ibom boy. He say, "Sir, but I can make sentence with domestic animal now." He say, "Okay, make one sentence with any domestic animal of your choice." The guy just look himself. He say, "Mbelsa, I am a dog." Oh boy, no be small thing o. The guy say, "Be dog." Okay. Now the man still look am, he say, "Come, why are you a dog?" The guy now answer the man. You know, he's now becoming intelligent. He say, "Mbelsa, because dog is very, very intelligent than goat." Oh, the man holla. Oh boy, no be small thing o. Now he look the guy, he know say this guy na kpako, in uniform sabi dirty well well. Now he look the guy, he say, "Come, why are palm oil stains on your shirt?" Now the guy look, he say, "Zambok, because I work in an oil company na." Oh boy, no be small thing o. No be small thing. Now the man now, the teacher look the guy, he ask the guy, say, "Come, the way you speak, where are you from?" Now he look the guy. Now the guy look the teacher, he say, "Zambok, I'm from the state." The man come dey feel say na America dey talk like this. When he ask the guy, say, "You say you are from the state. Which state are you from, young man? Can't you specify?" He say, "Sir, Akwa Ibom State." Oh boy, e no easy o, e no easy. The question no end there o, he continue. He look the guy, he say, "Come, it's like you are very foolish. Oya, give an example of any livestock you know." The guy start, "Mbelsa, stone is a livestock. It's a good example of livestock." Oh boy, no be small thing o, no be small thing. That kind teacher sef, the teacher don tire because he sabi speak grammar. The guy don rubbish am na. E no easy o, e no easy. You know say e get the way wey person go wowo reach, na everything go dey hard you. E get one guy so na Hausa boy, Aboki. Oh boy, Aboki wowo. Aboki wowo wey be say no woman, e don reach 51 years, no woman dey gree marry am. Any woman wey go, dey reject am. Aboki wowo. So Aboki cry go meet him mother one day. Him mother don old, he never marry. Aboki go meet him mother, he say, "Kai, wallahi mama, Everything I touch, e no dey favour me. Every woman I touch, dem dey reject me. Wallahi, wetin I chop burn me." The mother say, "My son," you know motherly heart. He say, "My son, don't worry. I will go to the north and look for a woman for you that you will marry." Oh boy, Aboki come dey comfortable with that one o. The mother come travel go north, e go jack one wowo girl. This girl wowo. You know say if you wowo, na wowo things God go dey give you. So na him the mother call Aboki for phone. Aboki phone ring, pom pom. Aboki pick the call. He say, "Wallahi, mommy, where I dey?" The mother say, "Aboki, my son, I brought your wife. Come and see your wife." Aboki was happy. Aboki went to see the wife. When Aboki just reach, he see the wife, the woman wowo. Aboki hala, "Holy Ghost fire consume am." As Aboki hala, oh boy, the mother say, "Aboki, for what? Why will Holy Ghost fire consume your wife? I know you will love her. Come, come, she is your wife." Now Aboki start cry, say, "Wallahi tallahi, mama, everything I don condemn for my life. I wowo you, I wowo papa, I wowo. I don go now go carry wowo woman to come give me to marry. Wallahi tallahi, I no go marry the woman." Na the Aboki mother look and say, "Kai, Aboki, my son, you must marry because this is the best I can do for you." Aboki say, "Wallahi tallahi, I no go marry am. You I wowo, everybody for family I wowo. If I marry this woman, wallahi, na him be say we go born vampire na. Oh boy, no be small thing o." The woman look him pikin, he say, "Aboki, why you go born vampire? The woman is beautiful for your liking." Aboki say, "Wallahi tallahi, I no go marry am. Because if you born vampire, the pikin go suck blood. One pound of blood, I don curse, wallahi." But no be small thing o. No be small thing o, no be small thing. See, I don warn o, if igbo no good for your head, oh boy, no try am o. Na so one guy go smoke igbo. Oh boy, you know those kind igbo wey you go smoke, your brain go hala kong immediately. This guy smoke this igbo finish, eh? The guy land for ground, see himself sit down for ground. He sit down for ground instantly, the guy begin cry. Oh boy, I surprise, I come look am as my friend, I say, "Oh boy, why you dey cry?" He say, "Man, I don die o, I don die." You know say when you smoke igbo, your voice dey change. He say, "Man, I don die." I say, "Wetin happen?" The guy look me say, "Baba, the thing wey I dey see for this nation, nah, e no just clear me o." I say, "Wetin you see?" He say, "Baba, na wa o. I go today na, I go see wetin I no suppose see." I say, "Wetin you see?" He say, "Baba, you know say monkey now dey give employment?" You know say when you smoke igbo, the way you go dey reason, eh? Nah, eh? This guy, as he yarn that thing, I think say maybe he dey see dream. You know, stay, the guy look me say, "Baba, well, no, make we carry our CV go find job na. Monkey na manager." What? You know, it's you. E get one day we dey travel, we dey go Aba for Abia State. Oh boy, you know say when you dey go Abia State, you need pass Akwa Ibom State. Oh boy, when we reach Akwa Ibom, na we see one papa. The papa dey sharp knife, he wan go farm early morning. Oh boy, and we no know road. Oh boy, when we see papa, we greet am, "Papa, good morning, sir. We are going to Aba in Abia State, and since we've reached Akwa Ibom, we don't know the way. Please, can you direct us the way to Abia State?" Come and hear. The man say, "Mbok, I don't know the road, but I go try tell you the road." He come carry us stand for roundabout. He say, "Mbok, you go take this roundabout. Then you go right straight to the junction. When you go to the junction, you go turn, turn to the bending corner. Then you go see two road. One lead to Aba, Mbok, take anyone to Aba." Oh, wahala. We go, we see the two road. We no know the one wey we go take now. We come back, we say, "Papa, Papa, please, we have seen the two road, but we don't know the one to take." The man look me say, "Mbok, me, I no dey like talk two times now. I don tell you say go for that road, you go see two road. Take anyone you like to Aba, that one will lead to the bending corner. When you reach the bending corner, Mbok, you turn branch to the roundabout. You go take any road now. Don't tell me not to talk again now. Go, go find the road." Oh boy, e no easy o. That kind direction, na how you go do now? How you go do, bro? E no easy o. Abeg, make I use this medium to thank some people wey don sponsor me through this o. I wan hail the presence of Mr. and Mrs. Romanu Chukwu. Una don try o for me o. Na one of my top sponsor. E no easy o, e no easy. Abeg, big twale for you. And I wan thank the presence and also one of my big boss again, Dr. Elder Sonny of Cross River State College of Education. Hey, you don try for me, boss. You don try. I wan also thank the effort of Cross River State College of Education students, most especially the bursar and the alumni set of 2016. I dey hail una, una don try, una don try, una try well well. And again, I get one oga at the top wey I no fit forget. Clint the Drunk, abeg o, boss, I dey hail o. Clint the Drunk na one of the big boss wey don make me dey this level wey I dey today. Boss, I dey hail o. And I also hail my able producer, Sonny Black Production. My man, you do well, you too tight, man. One love. Una well done. Na me, una boy, AKA Laugh Kiss. Laugh Kiss, na me dey talk o. Una well done. Hola, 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 hola. Yeah, yeah, baby, it's on the black on the If you get thief, na for your pocket, pocket. Oh, na for your pocket. Me I dey eat from my pocket, pocket. Oh, na for my pocket. Make you no envy me, oh, envy me, oh. Make you no envy me, oh, envy me, oh. You see this life we living. Monkey go walk, babu go chop. Why? Why? Ha! Monkey go walk, babu go chop. Ha! Na so? E no suppose be so. Oh, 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 oh. E no suppose be so. If you dey thief, na for your pocket, pocket. Oh, na for your pocket. Me I dey eat from my pocket, pocket. Oh, na for my pocket. Make you no envy me, oh. Envy me, oh. Make you no envy me, oh. Envy me, oh. Every day is a holiday. As you go, make you know say you go come back. Every day is a holiday. As you carry money, make you know say you go come back. Make you chop the money and go. As you want go, dey go, dey go, dey flex, dey go. Na mama go know, na papa go know, the nation go know, the people go know. If you dey thief, na for your pocket, pocket. Oh, na for your pocket. Me I dey eat from my pocket, pocket. Oh, na for my pocket. Make you no envy me, oh, envy me, oh. Make you no envy me, oh, envy me, oh. Zaga, zaga. Na so, na so we dey do am. Alelelelele. Pam, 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 pam. Ayalelelele. Aya, waya, waya. Make you dey keep am, dey waya, waya. Waya, waya. Waya, waya. Ole, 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 ole. If you dey thief, na for your pocket, pocket. Oh, na for your pocket. Me I dey eat from my pocket, pocket. Oh, na for my pocket. Make you no envy me, oh, envy me, oh. Make you no envy me, oh, envy me, oh. So, salute to you, all the people wey dey encourage me. Salute to you, all my fans wey dey encourage me. Hey, my papa, yo, my mama, yo, my papa, yo, my mama, yo. If you dey thief, na for your pocket, pocket. Oh, na for your pocket. Me I dey eat from my pocket, pocket. Oh, na for my pocket. Make you no envy me, oh, envy me, oh. Make you no envy me, oh, envy me, oh. If you dey thief, na for your pocket, pocket. Oh, na for your pocket. Me I dey eat from my pocket, pocket. Oh, na for my pocket. Make you no envy me, oh, envy me, oh. Make you no envy me, oh, envy me, oh. Yeah, yeah, baby, it's on the black on the beat.